Vanlı Kazım Muşli Şakir. Yeni Mahalle 3. Sokak Demirköprü mala Kazımê dengbêj da rûniştine ji bo şeref nav namûsa cemaetê wê çend kilamê ku hûn jê lezetê hildin camêrî wê ji we re bibêjin. Ayreten hersek bi hev re selama li we temamê cemiyetê dikin. Eger ku hûn dikarin van banda jî hildin Eski Ozak Karaç Radyo Kemal Damet kirin. Söz heqî min da hevde kîjan xeberê de ew zane. Belê Kerem ke Şakir Bey. Belê Hecî Efendî, ez jî Şakir xelqê Mûşê. Ez jî xusûsî ji Mûşê ku hatim ketim Wanê, min zaf dîtina we dixwest ku ez ziyaretiya Hecî Mela Abdulkerîm ve Kazim Abê ez bidim kirinê. Em jî îro di Yenî Mehelê de yanî di mala Kazim Abê ew jî şehî yaşlî ye, ez xulamê wî me. Çimkî ew extiyar e, şahê me esas ew e. Ez ji bona kêfa wî tînim tim ve ku xwişk û birayê me ezîz dengê me godarî kirin. Ev banda me heqîqî jî kî dixwaze Eskî Özat Duraxî, Dallas, Radyo Tamirçisi li cem Kemal Efendî dikare ji xwe re hilde. Ka tê çi bêjî Kazim Efendî? Guhdarê delal, Türk zamanê dibên her aşiq kendî ahî le dixwînit. Wexta ku Kazim ilk hedef olarak aqilê guhdaran bi saz müzik tê. Malim yek Patnosliye ama zûda li Vanê Hecî Abdulkerîm yek jî Mûşê îro hatine şer dixwazin. Deka Xwedê wê hez biketin hê millet zaf jî heye müddet jî dora me millet jî zaf e müddetê me jî heye şev. Deka şer wê çi şeklî bê em ê çi ji hev re bibêjin Hecî Abdulkerîm kerem ke em ê pey te teqîb kem bi saz müzikê xwe ji guhdarê delal re. Evet. Wele çûyîna ser gunda bêayîkiye Kazim. Ê de wele hîn zanê îcar. Ay weylo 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 لملا بلوغيني لزبي لوغفيني لهمبراي عزتك سيدن قاقري قو صديق لاوي قلنا زي تدن قاد دسي باب سانو تبيزاني سيدرا باسن ما تدن قاد دسي باب سانو سيدرا باسن زراي عزتك سيدن قاقري قو صديق لاوي قلنا زي من سونغاري بسري ميرزا بجيكم. Ezeb birem sere yüzbaşan kumandar ve efrat ve rata bidin berayı. Xude xirab gevla de serhadi pir berfa bi kame. Mehri be zura be xuy birindara dişi maqulu şob le ser. بأغايم ولا النابي ما كلهم بلا النابي خذت خراب جولات سرحدي بري برفع بقامة دوسة ما قولا لسرندا نابي هنگی با فساد آن نوام کردا بیدارا می که ما قول ولا سرحدي دنابي باشي كشنا بار صالح لديوان ميران ما قولا بيدن بيج محرام Azem bekê sê dingan girê gazî got sedî qelawê gulnazê xarzî tu destekê silk zû şalê xwe ra bîne darê dûr bîne. Lolo law xarzî tu destekê silk ji xalê xwe ra bîne darê dûr bîne. Min sum xalê bi serê Mîrza Bekê ki mezê bibirim serê Hecî Hemdîn Bekê. Di gola kêrsê de şûna mêra têkin gola xûnê yê. Law Îsif min qaqa xalê te we belê baz xûnê bide min şa şewitê. Şeqamek di diyal û alî xim û alî ji me. Eynê xalê te dewsê rûnê. Ê axayê min wele nabe ê maqûlê min bile nabe ê. Xwedê xirab ke wela ji serhedê pirî berfayê bi qame dewsa maqûla li sirinda nabe. Hingî eva fesadî anê nava me Kurda be, îdara mêrkê maqûl di welatê Serhedê de nabe. Lolo Şakir bira bilê ji bona Xwedê piştî kuştina bavê Salih li dîwanê mîra maqûl a, belê li welatê Serhedê bêdengbêjî li me heram e. Were helalê dayê. Saet xweş. Nebî Ezîze Xanimê bi şêdenga van dikir digo xasîkê xwe gê nemayê. Hela sora be nîşê xwe wekî diye dixewê da şibiyê gelo hîne secar bi min wîne Dilê min bi kule bi derde bi mereqe hewlo xwengo serê vê sivê bi birîne Min dî Eliyê Evdila xortê Bekirî lezike dilezîne xwe bi dirê mala Îsmaîlê Nebî waxa digîne Min dî Elî go Îsmaîl û lola û şibiyê dilê min ji lara dilekî dîne. Min gelek gotin û galek galê xirab bû ji esrê nîşûnda di terefê de baş xwe re sa kirîne ye. Qaşem dikim bi navê Xwedê pêxembera înkana wî tune ye. Ev ê yekî me yekî bikuje, jina me yekî bêxwe û bêxweda ji hevalê wî re bimîne. Wele nayê. Em li nayê. Haw Evdilya Xwedê Pêxember e û dengê Tunga Elî Evdila Îsmaîlê Nebî Mêrkî Bekirî ketî kavla Şêxila dê ji gavê din da bîna baridê ji gund derna kula Xwedê bi kula dê bikeve derê mala Hesen û Sebro apê xayîn çima li gaziya va maqûla nayê. Lê lê Ez xwe dimekey Îsmaîl bi sêzenga li Elî Evdila girtî xar û zarîne Gola wan Qur'anê ku mala me de dar qadîne Ez xwezan ê xwe wan gotin û ele galanîne Egela Eger tu ji min înan nake me çend her rûspiyê dota xwe te dabîne Eger tu bi rûspiya nake me şer'anewî Mihemed orta xwe te datîne Eger tu bi şer'ê nake Xwedê dizane Em ê gilikên kevşa dewletê ji bo eraziyê wî Elî li orta xwe te daderîne. Lê lê dayê Min bala xwe berdayê destê Elî li ser tezgavê Xwedê ez tifingî Bê ji gavê dila vir bi dervê min lê bi ser koska Îsmaîlê Nebî bavê Elî can da dişîne Bê Xwedê Şelebî sorbîye di destê bavê Elecîn de di gavê dina fîşekê ina derîne bi sêdenga Xwedê zane li qîza xwe minewer kir heval û gazî got û diya xwe re bibêje bira xwe bafirê çêlekê bigîne keleşkovê ji bavê te re bîne û ji gavê din de heta ra min destê gulayê Elê Evdila etunîne û Elo dike min bikuje Xwedê dizane darê tingê destê bavê Elî can derîne. Ezîzê xanimê û. Lezike gelo law dîsa dilezîne. De radibe dîsa keleşkovê bi destê dîsa hewar hêsîr ez im Îsmaîl digîne Îsmaîl çavê çepê digre çavê rastê diniqîne derbeka davêje çarçilê qelpaxa serê Evdilahê el Xwedê zane dîsa Elî Evdilah tîne Medî gulî cewahirî. Bejna Elî Evdilah zirave lawita ê caxê Hêşîn dike li mêrg û çîmana li berava Muradê li giyayê qerebo axê Îro heyfa min nayê bi kuştina xweşmêra 24 saet qediya Sawicî nehatiye raporê cinazê Elî Evdilah ma li ber tavê. Ey law, ey lawê min o, ey lawê min o. Ey bavê min o. Ağa bina tu ma kuno bina tu hebi Rabb alemin mezmar kare dine me bi heyle le ay le le ku heyle le ay İnda şerekan mekavim nidane Koran salama segiran gür tepeye Serê min xulama serê Xelîl Paşa paşangî ser kerdeye şaşûde Xelîl Paşa çavuşun başı didan radinê da pir gelekê Hacı baba min bana xwedayê berde de firqa keskerê kavirê virû serê nêrçelikê virîn biridanê virîn çovekî ranê xwe ayê berdê ayê berdê Tu berdê ayê Evare tariketan kuntana gere de kavuşim avzire girane bu işe zırtınde Askeri Halil Paşa girane se konal geliye kotel ay elme ay bende ay uy uy İnda ay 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 şarakan makam mirane kurasan masa girane kuşay Hele bana xwede serê min xwe name serê Xelîl Paşa paşangê binamîsan vay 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 elmê Vay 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 şaşıdı Xelîl Paşa çavuşun başı dudana dinê da pir gelekin bir da bu fırka keskere kafire suari Moskva Hele bana xwe bide ne wela sanê fırka alaye ürüse haye berde Ağa tu berde makula tu berde vana tareket artık kumpana geride kavuşuma üzere girane boca sersende Askeri Halil Paşa girane se koal geri kotol elim elim ev ev abu abu ay ay bende ay ay le le Can Hacı Ekon. مدي خجيك رجوادي قود ليل شري معرمي شرقال مقومي القلي قندليل كريه وزمري الواري صالو بقيت بيل بري بيطاطاني أو دبالا وبدي برسوار فياي مالا بابي مسكارفنا بري خدانا رديشا قبل سلسلة بخالنا بيجمي يجدو مالي Erê Hacı erê erê tu nemî Asya. Her hebî tu. Midî Hesenê Eliyê ku berçê dingal Ehmedê Memed Elî kire gazî komara te şewitiye. Ma tu siwar be mê berê xwe bine topraxa Tewrêz û Têranê dema ku siyar û şikeftanê şewitiye li derê vê dîwanê cê belê daxil bûne hudûdê vê Têranê cê. Midî Ehmedê Memed Elî kire gazî got Hesenê Elî mala te şewitî weten xayîn e huzûriya me nabe. Ji destê evî miletê hanê yê bê bavê kesoya de bi gel bejna bavê Pakîzê kekê Cemîlê bavê Îbrahîm keke Mihemed Reşîdan e. Em ê nevêştir zerme tîmarê Wanê yê. Eşîra Ebrûka eşîrekê giran wê kotira girê bin wene bi sorkî siwala li pêşa me. Bêjin Abdulhamîd bavê Mihemed Reşîd kekê Pakîzê axayê bi toqî fermanxanê ku heykanê Nemînem ji kê û kê re ji Hesenê Elî ji bavê Cemîlê kekê Surhedî re Ehmedê Memed Elî ji bavê Kako kekê Musevê Werdekê Serhêşî re Ez ê nemînim ji Abdulhamîd Begê Birûkî Berxê Elî Hecî Bal û bavê Mihemed Reşîd Kekê Pakîzê bavê Îbrahîm Kura Xemrevên Axayê lê xortara heyvayê yê kuştin çitur dinyayê. Can law tu ketî orta tu Heyra cara bi sibê şerekî giran li me çê neva li horî şena şewdî kula dilê min tera wê diçîne Ma xuyo bira kaleka li me çê neva li horî şena şewdî kula dilê min tera wê diçîne Ez ê bala xwe dimêgê sibê serê vê sibê dîsa ji xwe re gogerçî Bi vê hez û zarê Hecî Helme Xan mêla li meydanê Hecî Ebû Qendîlê Ez ê divê Şanê Kurdê hez û zarê Hecî Helme Xan mêl dara dinê dinya li kêza fe Do ji esrê nîşûnda bi mêranî hicûm dane li ser kozika Hesenî Xelîlê Bejê Rebê alimê tucarî li cara ji mêrê camê re xirab neke. Mêrî tivinga destê Hesenê Xelîl li deste da xirab bû. Duşmina do ji esrê nîşûnda deste da kirin hêsîr û dîle bira werê were werê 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 em bê werê werê Êre werê werê ê hew ew laşyaro werê Bira em her du nemne yek em hecî nikarin. Şaro bira şerekî giran li me çê neva li horî şana şewdî zeviya nokî Bira kaleka li me çê neva li horî şana şewdî zeviya nokî Tîpekî siwarê me ji gavê din da siwar bûne dîsa ji xwe re ji xir bi sorkî Me bala xwe berdaye derbekî dane berî bejn û bala Xwedê zane Hesenê lawê Xelîl Bê ji gavê din da doktor û Xwedê zane baş tevî dewletê li serê Gule barûdê teke teke derdixin ji eskiyê çokê Rebê alimê ticarî ji mêrê camê re xirab neke. Hesenê lawê Xelîlê qasa xelqê bi nan û avê xwe xwedî kir. Jê re nebû pişmêrê mêrê şev û rojê bira werî were bira werî were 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 Ez jî te dikarim kale min. Îlahayle Kuzo marime sübem malxatene lezane Kuzo marime sübem malxatene lezane Hele mala xwe min ê koçe malê kenem swarê çawa geriya bil zane. Belê! Şer e! Şer e, şer! Deng here. Belê dewran dewrana ve bikem swarê çimar çimi Roj vegeriya kamênê û dewrana ve bikerem swarê erçan vegeriya bû. Hesen Begê bi sêdenga kireka ji gofe tola le û kune tune kul bikevî mala çimarê sirê sebekanî derbikanî dana ser navê xwe dibike. Belê çima heyfa min nayê kuştina we xweş min re heyfa min tê wê heyfê. Hele mala xwe bide di rastê derbanê mala min hêxe to kina odê çima qazaxkîn û agir berdanê hay le hay le. Erê erê we yekî muşî nava xwe de tenê dîtî ez ê îro bikim ku ez çi bêjim. Ez çi bêjim. Haydi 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 felek xayne. Ez zanim têla we heta yek e, ez zanim ez ê çi bikim. Wela Qur'ana Xwedê têla me hesê ku yek be jî em birê hev. Bê axa û şergan me qewmî naza wêran ser dîkarê. Le gule tê ne bavê tewratê siwar zivanî fena tavî teyrokê derbiharê. Gule tê ne bavê tewratê siwar zivanî fena tavî teyrokê derbiharê. Loro kemala û şadê şûdê bavê tewratê siwarê zivanê di dünya de pir gelek. Sêca berê eskerê min sêcinî dabû. Derbas kiriye cava hevreş kavilya xirbedarê. Deberdê maqul deberdê Dizgîna dûbirê mîrasê erebavê zendê Berdê derbas ke xirbedarê ji ava hevreş kavilya adekendê. Bê axa û şergan me qewmî naza wêran gelî tenge Hela dubana xwe bide tüfege li ser çoka bavê Tewratê swarê zemanê kege em gulê birê xweş da dinge. Erê can ez qurban. Le tüfege li ser çoka bavê Tewratê swarê zemanê kege em gulê birê wî xweş da dinge. Lolo Şakir Lahutu Kazım Gence Abdülkerim'i Patmos'i Emre Üdüşe Sata Zera Nema Ru Renge Hele tufana xwe bide şad şuhde Bavê Tewratê swarê zebanê di dünyada pir gelekin Secar berê eskerê min sê cindî dabû Derban ke kavila xirbedarê java hevrenge Lolo wele Şakir bide xatirê Xwedê ya ku hatiye serê min da were serê we da Abdülkerimê Patmosê 121 kilogram ya wî heşê sal emrê wî ye ya kusurê negrin emir bihorî nema denge. Axa û şerekî giran li me çêneva nava kovê zêringê. Elvanciya vay vay vay. Şani şûtê Seîdê nado berxê mala Elî Axa bavê Dilşay Axayê Cibira. Egedî izafe Cara bi nav û nîşan Xwedê dizane dîsa ji xwe re eskerê kafirê ûrêt rakiriye ji bila anixe. Bêjime û ziya xeyra. Kokê bi sê denga bandikî digot cindî mala te xirab e kula Xwedê kul ve bê bikeve derê mala qazaxê hûrê. Derbekî daye berî bejn û bala Seîdê Nado berxê mala Elî Axa bavê Dilşayê. Yeqî ji min re çêbe çira mala Elî Axa ji binî tefiya. Seîd herê Bi rêya dînê bi awayê şerîetê gula kavrî û li sêra li kê bikeve şehîdê eger gava sax bimîne xaziyê bêşik û şibe ji bo nê tinîne. Axa û şerekî giran bira li me çêniva. Lor ta ko pêzî Gelo ha behzewî. Ewa zirya Xwedê pêxembera Xwedê dizane serê vê sibê dîsa wa biqewax. Eskerê kafirê wirîd girane serê vê sibê şan û şûtê Seîdê Nado berxê mala Elî Axa dinyayê zaf. Sê cara eskerê kafirê wirîd rakiriye bila nexê. Bê ji topraxê. Kokê bi sêdenga bandikê dibê cindî mala te xerab e gavê din de derbekî dane berî bejn û bala Seîdê Nado Axayê Cibira. Ez ê çawa bikim we ta xayîne bê qisqebraxê Hecî ez ê divim were bê Kazim here. Bira yeqî ji we re çêbibe Şakirê Mûşî îro rûniştiye di dîwana Kemal Efendî de îro li ser ser evî xwe şimêrî wî bî eqa el û şerem. Can Şakir can. Lolo Şakir lawa dibinere ji Mûşê hetayî. Ax vî welatî civî civî Ay haway lêyemîn e haway lêyemîn Lawa ez tu miletê hevin Kazim xerîbe welatê min Patnosê ye te Mûş e Tu ji wê derê heta bi îro. Gelkî bi xêr hatî were Lawo serbest me Abdulkerîm hêl heyatê nel mematî Were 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 Belê bila Şakirê Mûşê ji bona Abdulkerîmê Patnosê aşiq kawazê bi xêr were Tu evê banta me behre li bal Mûşê selamê me ji Husên ji Zahir ji Tahir ji Şakir ji Şakir ji Sebriyê dengbêj re bibêje xêr xebe Guhdarê ezîz du heb dengbêjê muhterem tabî rûniştine li cîwatê. Malîm dibê çoyna ser gunda pîşê bi xwe re gotiye, bi xêr be deka hatina wan xêr e çoyna wan wê çawa bibêje Kazim lawo. Ezîz muhterem guhdarê hêja ji bona şerefa we, ji bona Kemal Efendî mêr dimire, nav dimîne, ga dimire, çerm dibîne, dax daxa qariş û qawişmaz e. İnsan insana kavuşur, yegit bin yaşar, fırsat bin düşer muhterem. Söyle yavrum söyle. Teşekkür dikim, teşekkür dikim Hacı Efendi. Hele min ele diyarê bana şirdi keway. Ax bi rez û bayxên werin weyerê. Hele bala xwe bide li bejna Şakirê Mûşê Hecî Abdulkerîmê Xawêsê. Çîtan û qumaşa jê war da dibêjin ser serê min qerebalix û şere cegera min e din el ber têrawên bê li ber wan dayê xayên wer veyerê. Gelî cemaeta hazir û guhdar hingoyê xwe didine şerê min û Hecî Abdulkerîm Şakirê Mûşlî. Deyer bine gelî bekleyir lê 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 gelî ay Were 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 Hele hatina wan ser çavê min belê çoyîna wan ez tirsim bi derd û bi mireq û ca bi kede Hacî Mela Abdulkerîm Subeya Şakir divê wezîr bi kalayî Wanê Yenî Mihellê ketim Lu bi barî te rey Hawar weyre hawar weyre Ez ê li bejn û bala Xwedê zana Hecî Mela Ebdulkerîm Kazim Abê dinihêrim. Di nava hemû kesî de beliye fena ta sama wî e gilovereyî were were Min got eva heft salê min qediye ez ê li pey salix û sûlixê we ketime. Ez hatim kuçe bi kuçê Wanê el we digereyê were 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 Ez ê çawa bikim ez yekî bi tenê me toprax Xwedê dizane. Ax dîsa ji min re xayîn ey lo ser min şerey were were. Heciya ku îro Şakir û Xwedê dizane Kazim û Hecî Mela Ebdulkerîm bikir di dîwanê de fena ku miya berxa xwe hinda key li pey bigere. Can Şakir can. Bavê kilamê xweş. Bi çemê xezana xeza babo tezûqê da bavê Şêx Mehmûd Qereqona têlanê girê dormilî. Ebi şehîdê Şêx Metîmê Mibarek bi serketin şuberê ji bajara narê gundaye. Le kulê dê gulbî bikeve mala Ûçxanê. Melê Ehmedê Ûçxan maqûlê êla qirda bozikî çîlî çaçanî çavreşê qisirê dêl bi hene dibin da. Lolo Kazim bira cat bala Xwedê gîrma girêdana Helebê malê Mûsilê Şakir keko narilingay. Belê belê. Ez ê bala xwe didimê gîrma vî zilamê girêdana Helebê malê Mûsilê tenge narilingaya bû. Le kulê dê gulbî bikevê mala seyara sêrtê cendirmê xwe bînê alaya Diyarbekir. Gulekê beyna Ehmedê Ûçxan maqûlê êla qirda da wî ro sê roj sê şevê me temamê şehîdê Şêx Metîmê Mibarek temaşe kir. Ez ê girê dormilê ez serketim bala xwe da laşê vî zilamê dixwîyê ya bi wan serê winday. Bira du çekiya tamam. Fermanayê Gidî fermana mîrê mîrana ser serê her du çavana emrê kuştina me diketê destê Hesenan û Heydera Zirgan û Cibran Menfî kêbû bona şêxan melana kuştina Ehmedê Ûçxan maqûlê êla Xerzaneyê Naîb kire gazî gavdê mala teşeddüd dünya de belengazî carî Feqîr suxare dünya şüpheye xalqê aliye kiriye para me Kurdanê ya Çiyayê Kolik. Ji kula dilê min te re weşî pê re. Min dî ji gavê dima dengê tungan ser serê Silêmanê min sê bavê xerîbî xweş mêrî hêre hêre leway. Can ez bi qurbana te gala ma. Hey lo lawo tu bidî xatirê Xwedê ji gavê dima dengê tungan ser serê Silêmanê min sê bavê xerîbî xweş mêrî hêre hêre. Ez ê rabim xwe ber bextê Qaşî Osman xelkê gurê dan ez bêjim Qaşî koro şev rica û nekeve ber kuştina Silêmanê min sê bavê xerîbî xweş mêrî ez ketime ber wê heyîrê Ehmedê Îskan bavê Soye. Elî Osman bavê Wezîr ku em ê kat bav kalê xwe de neyartibûn lê belê Hesenê Rindo bavê Elî ku sêwiyê mala Sino kanê dibêje kula te çi bû? Te derbekê dabû beyna Silêmanê min sê bavê Xelîlî xweşmêriyê te termê û kaşîre li ser taçayê ku li pêşa toruna mala Faro di erdê re de lê lê nemînim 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 Ji Silêmanê min sê bavê Xelîl serek mujdevanê mala Dibora lew. Ax maqulo dilê min divê Axa ne li mala wa xasiya ew berê xwe dayî kavla wanê Axa ji vir da çiya xeştî bi coy da qet xêlî silametî nezivirinê cem xanimê Gava wa derketiye ji malê Cilda Hemzoyê kardiya girtiya vê dîpozê kevanê kefenê li ser rê û dirbê li ser konê axê Kuştiye Hesen û Mihemed Cangîr piçûkê malê Qirçe qirçê darê konaye dişewite ji gulê tifinga ji kêfê Konê axê. La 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 ku ez bi heyran dilê te çiqa bi kul bi derde Dilê me evdalê xwe bi ser te de ew ew yo yo Ax lo bi bewerîne ew ew yo lo poşmala nezê La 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 ku tu bidî xatirê Xwedê te gava berê xwe da qurbetê Bê tu guştîra tiliya xwe bavê eyîş nede elîne ew yo lo rebe nezê Ez ê car bi cara li ber guştîra torin delaliyê malê rûnê Hêstira bi ser sûrê bêşorê nazik ta bîne ew eyim Axilo bi bawarîne ew yo lo nere binê Hege gava yekî mizgîn ya delalîkê dilê mij welatê xerîb û Kurdistanê ji min rabîne Bira qasidê xoce felekê Hezretî Ezraîl îro were ruhê ew axilo min bewestîne dinya ew lo erdaya ya lezê. Ez gulekê Muhammedî me çimanê mîranê nûrê manen ê xebza tahtê erawkê evray ez sevdaya Hele bana xwe sal hewsala dilê min û çaw biriyê bine bejna bilindê me gulê çatê. Axa dilê min dibê Maqûlo dilê min dibê Axa ne li mala axa şiyar bû berê xwe dayî kavla Wanê Axa belkî ji vir da çiye ji wê da silametî nezivire neyê cem xanimê Bi vê gava axa derketiye ji malê Cerda Hemzoyê kardiya girtiya vetî pozê kevalê kefenê li ser rê û dirbê li ser konê axê Qirçe qirçê darê konayê dişewite ji gulê tifingayê ji kêfê Konê axayê min dane nava devê şûran û qemacê derxistin çêkirin cuhirê hespê Kuştine Hesen û Mihemed Abid Cangîrê bira piçûkê malê Eyşe xanim bûka Xwedê dizane teze ye De binê xêliyê derxistin dane li ber surê vê sirmayê. Min dî xanimê digot xwe ra lawo tu ji xanima xwe re bînî defter û qelemê. A xwe la em jê re tîne defter û qelemê. Sê satir re davêje li ser kaxizê. Divê tu berê xwe bide kavla nîwanê. Tu vê kaxiza hanê bide li ser masa waxê. Tu bi vê axa xanimê gotiye heyfa heşa egîtê mala bavê min hilneyne ji erdê. Bira lê heram e nava dîsa ji xwe re razana şevê. Taxima sing û berê em Eyşa en xanimê. Xulam radibe berê xwe dide kavla wanê Axa şekînî li nava esnafa dîsa li qehwê De dîsa ji xwe re xulam ketiye nava derê qawê Ji lez û beza dêna xwe daye xulam dîsa qemir bîye ji xwê danê. Min dî destê xwe bilind kir got law bisekine li cihê Tirkî edebê. Xulam kaxizê derdixe davê li ser maşa waxê. Axa vedike devê zirfê gava dixwîne kaxizê. De rengê axayê min xerab bîye qeydê sade li kaşkê xwînî. Hespê rewa dikişîne ji xanê dibê hest hestê bayê ji sir û ji avê ne min dîtiye ne wînan bike dibê qonaxa heft roj axa heft saeta tê. Asî pêşwarê Hemzo dikuje dêna xwe didê ki Hemzo destê xwe peya biye çavê Hemzo li revê Gidî ji bona xatirê Xwedê pêxembera Hemzo hêsî digire tîne cem xanimê Dibê çi layiqê Hemzoyê kardiyan e li vê derê Dibê ez bextê te me te Hemzo nekuje mirin ser taqî ji Hemzo re çêtir ez ji vê cara hanê Axa ne li vir e. Kaxiz û namekî giran li pey axê taxima sing û berê min xanimê helal be li bavê Sadê. Ere xerab e wî aşibe ye. Ez ê diyarê Selanîkê ketim. Ey bavo, ey bavo, ey bavo, ey bavo, bavo, bê wa li rê ye. Ez ê bi diyarê Salanîkê ketim bi rêya bi rêyê alî kî me hûnan e, yekî sipe, yekî qeredax e, yekî bilxer e, yek ûris û îngilîz pêda pêda tê ye. Ez ê dibêjim emelyan e, emelyan e, emelyan e, emelyan e. Li hewara me hatiye pês jinê lazan e, gulê topa qeydê zarokê hûr li ber didê wan e. Deviye varti vartê zazan e, şilde bildê tirkan e, kurmancê resele wan li ber navê Hezretî Muhammed dan e. Li singê xwe dane dîsa alavê axin makînan e. Xwedê îşê Midhet Paşa li hevdu neyne seranî çawa bi rişweta daye kafirê Bulxare Axa wî La baba carabê ez ê seranîkê ketê kula dilê min te re ha bidarê. Ewî bavo. Ê bavo ê bavo bê wê bidarem. Alîkî me sipe yek Qeredax e, yek Frensiz e, yek Îngilîz e, yek Ûris e, yekê wî Hûnan e. Hela tu dêna xwe bidê qeydê tavî taviyê der bihara gule barûdê topa zar zar e bi ser bisilmana de tê xwar e. Emelyan e emelyan e bi hewara me hatiye 500 jinê lazan e. Gulê topa qeydê zaroka li ber dilê wan e. Xûn dikişe dîsa cinazan e tê nale nalê birîndara dengê şeyn û xaziyan e. De dermanê birîndara tine cem Resûlê Ekrem Xewsê Hîzanê serê vê sibê Korî Abdulqadir Gêlanî sertacê kulî ewliyemiyan e. Vartê vartê zazan e şilde bildê Tirkan e Kurmancê resere wal berdînê Hezretî Mihemed ayne xwavêtin alavê axir makînan e. Xwedê îşê Midhet Paşa li hevdu neyne çewa bi rişwet û bi berxwe seranî daye kafirê hûnan e. Ey bavo ey bavo. Muhterem guhdarê ezîz ê pêşev çû. Heqîqeten ez bala xwe dimê de mêrkê neheq daîma wê guza bejmêre. Guhdarê ezîz yek yek Hecî jî Şakir jî hêdî dejmêrê wê guzê wan red be. Guhdarê delal êdî fayde nake Şêx Melel her keve kirame cortî razin. Xwedê qebûl neke min xelq hînî diziyê kir niha dibêjine min min re neyê dengê pê te tê. Evelê. Mele Nasreddîn rojek çû derê çem destmêj kir destmêja wî ser avê ket tepalê da goş min ketiye beriya min sovariya dike. Lewê min berxê min hê bêra şîrde maxê te tê. Were rê pêxember û cemala heqî lew Qur'ana alim dixwînin 18,000 hebê mînanî te hebe li ser guhê bavê Riza pereke. Min 100,000 hebê axayê mînan te rakine lewê min tu çi dibînî? Bêje bejeka. Guhdarê Ê poşman be laçika jina wî li serî be. Erê wele ya duya bila li serî be. Guhdarê ezîz dibe gerçek aşık olan sazın telinden anlar. Ya têlê em nizan. Hey, birindar Bira biçek ya tamam. Yo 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 Şübe bu kele dükele xwavîte serê çiyayî Min bala xwe didayê peya gedir keçen merkeze erdîşê dê çime Pêşê min ê cê hilda wesfê firara nûgirtiya Midi begre gazi godelele xwenge ezmanım dohadî birsa keremê Ali bavê xalis Berxê Aliye mizac mi ku tehreban devreş beke bê xude rutba teke ke kurê te bikuja tecmira bide wesfê firara nûgirtiyayê Ez ê çime ban devreş bekem go xude rutba tekem ke kurê te bikuja tecmira bide wesfê firara nûgirtiyayê Ekir gazi go xwenge zan dohadî miskî birsa keremê Ali bavê faymê keke Berxê mala Ali Mirzayê Emre şiddet u tekece Ankara dansı dual ecnebiyayı Dühü kağlı bal min ifade buyuru Emre vidasem derkece Ma kağza kuşuna ülkece de sebebi ve cendırma anuzertiyayı من علم خبر دورش بگه صندوق که بنا تهتلیا من بره خدا ول دار سوقا قایدر بگه کبر مارا گرتیان کشتیا از چما بلج بونا خود ما با گرتیان کشتیا گریا من جناز کرم علی باب سیران گرد را گریفیا من بالا خود دای دقا خینا سرسم بله بو کلا خونه خوابی تخالا کرگه هلا گید ما خونه دا تجیبو بله خوابی تا فلقه تنبولیا خیه مگو کرم مالا تشودی برینه تی تامت گای سنگیا گوهی مالا تشودی از 24 birina birindarım bir sesin güne ya çara bile tameti gele de ferasili dalaya kepiyelem geliyor Nazir abi merhamet gidecek birindarım mala bari faraj merhama kevciya. Bilmez serpanze birina zertiliya hayfa. Çelebî Baxê Qasim Baxê yek malê Belê kuştina Kerem Alî Bavê Seyranê Kekê Faymê Bîsîne ji bona Sûsê Qeytanê Sor Zerdana Dorê wan Şewqiyayê Lolo Kazim birayê Şeranê Kewkekê Şerîfê Telal Ûnisê Qesab Mecîd Efendê Pilûrê Pilûrvankê Agirê Kulêt Mala Fikirê Îdrîsê Cewher Efendê Kaxzekî bi sextekarî mentîqa Geliyê Zîlara çêkir. Heyfa min nayê li to heyfê heyfa min li heyfê tê. Însan ji pê re ji çolix û çodirê Geliyê Zîla ji mala Eliyê Mîrza heyfa giran bikê. Şakola okulu derdê nigara hezo ji dilê min û te dernayê. Hey hey. Çewka gundê me yo ser û jêr e, xopana gundê me yo ser û jêr e. Bejna nigara heso penanî şipîndara ya nav bajêr e. Lolo Kemala û heta çûm eskeriya mala xwe ji dî qapiyê gurbetê vegeriyo. Heta zatin destê nigara heso gitin bê min ji xwe re û dane bêre. Kanya gundê me yo wêl bergezê xopana gundê me yo wêl bergezê belê zekanîka gundê me esîle tu zemanayê nagire kevzê. Lakim avdara Xwedê ramusane ji min xwe şekir min e dayê heyla korê pepûkê ma Rûmê ezê. Canê apê ka. Lê lê gulê merûmê carave ez ê ne li virê ne li wê me ê. Lê me ne li wê me. Lê lê gulê hela turabe wezê belekî berfame li zozanê me jorî li gaz û bilena li qontayê. Raçiyê me. Ez ê nêçîrim nêçîra karê xezala wele Xwedê çeleng swarê la xwe tenê me. Zerî dimirim wela tê menîne wele Xwedê welat welat gewre ebûre emin û sar em tê wî da etinîne. Hey te her hebî, hey te hebî, malê dorê xwe bî, mala xwe bî. Ay elê gulê marûmê çiya bilindin hay. Te nabînim lê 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 gulê. Can lawê min can. Hele bala xwe bide mal mîratê gul û reyhan sor bînin hay. Çırpine. Lê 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 gulê gulê. Wele min soxariye. Şehrê dîkê şerefê hetanê nexem ranabin qet îmkan Hay hay. Hay Wele min hay. soxariye piştê kulah mututuna li ser dilê xwe Vay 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 vay. Naçırpinem lê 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 gulê min wala. Şerkû tu kir, qet pêvane. Tala em bu bexte gula ahmobiye sefer Aman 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 aman. nasbîna we tune destê min de. Nema nema nemaye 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 way gulê. Sira gulan e belê. Ema nemaye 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 ema way nemaye ax eman neman lê baqilê. Her hebin. Lolo Şakir bira gula Ermenî tê to lolo lolo ji berî Eva mesela hanê li aliyê we qewmiye dibe Hacî Belê. Musa beg damar têliyê Çû pêşî. lolo çû pêşî Hela tu bala xwe bide zalima dîn betal elbaşîr dayê lolo lolo Aliyê Bi denga gazî goglo tu were ser dînê heqî Glo gire gazî go musabe go bi serê bavê te kim bi her çar dîna kim bi her çar kitaba kim Ez ê qebûl nakim qehr û zecra û hewîtî Hey mala te xirabe derdê hêwiyê giran e Ez nakêşim qehra hewîtî Ha ho ha ho ha ho ha ho ha ho. Sebra bilay Hayna ya ya buhare be hayami dilay Be زاد الخاي وأثرى وألمي وأنقذي خودي خير خودي فاشا إملي كرمي ربرا مجنام بكتاب ذكراتي كودي شندو علي حرامي ميريك واقوزل بمرا برا مالا باذك واقوزل وإذري بو البكرا بو هتابرا من يدسي ويبقى بالرفض باذي تاقوزو بيلاني بلنشا هينك لبر بلكي برفاج خراب ببرا برا لتيشيكا مكولي سوسن ورحا بشن يا من يفر على بجنازرا تماشا بكرا شفيدني بشفا أم أبهو أتنا أوذك أبلن برجيبلك ما حمد أخذ سيها زبانيا دا إجا حجي مقازن لو ما كيد لي رزين وي واخ واخ لو أفزا أو أبكراي نجا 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 إيه وجه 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 لا بريء يزارني Teri atmaca girken sen Abdülkerim'e efkarına. Ya de marume şaka makamel tube gundalu dur bedre. Halık Rabbi. Can Kalebam. Askere dünya serketken Müslümana keşişe bilalı dura bavi emu. Keke hakun dalme. Girdi havşay. Moy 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 moy. لجادر بقلبك bavi emu keke hotane. İdal karar mekaladın. Ravşaylı tohme شيبول كلا ما قيل خمسين كارا خزال بربي مأخول برا قال كار ما شينا ولا كارا خزال خنوسين كلا ما قيل بربي مالا بحيرانا ما وذي مالا عمر ما. Bi sêdenga va em dikir digo Fatma tî birayê xwe re bîne sê pakêt fîşekî em û ewî zirê em û Erê law erê. Ez dibêm kula Xwedê bi kul ve dê bikeve derê mala xaltê Baqo Heyderê Bafile cindiyê dir bû. Her sê eşîrê giran min kutan li hevdu bi hev re kişiyane serî. Mala min bi heyrana Mamûdê mala Omer ve şerxweşkirî bi devê bêxwedê bazin zerê bû. Dê bê wezê wî ro şerxweş bikim qeydê şerê Hesen û Huseyn eshabê zemanê berî. Ez ê wisa bikim bira eneyê ser cinazê birî. Kesekî tune cabekî bibe here ji bêrnazê ji Mihemedê bira re. Bi vê Mamûdê mala Omer ketiye tengasiyê. Tu yê mesekina li gaziya peyayê bi tenê werê bira werî were em ê îna erna êm were werên werî îna êm. Bêkedina dilê min olol û mamoy. Aferin Şakir Kazım, aferin Şakir Kazım. Derajê marimê şereka bi mekevimê tilek borana şevit dibina bi şevite dewlewalayê. Şere kuçe bû serserê egîdê mala bavê min oşkenda li binya mala min ê bala xwe dinayê serserê egîdê mala bavê min yê dengê xeberdanê û gale gala. Ez bi bavê Ehmedê me were ser di nava mala xwe yê li ser dina jina xwîna ser guwala. Xwe zi bila bavê Ehmedê min kuştiye mistangê virek hesaye xulam çima nebiya bila kuştiye newala nan qetînê mala kafir dî babiya. Min ê bigota ya Rabbî şikir berê ve ne yar ya we zilama ne yar ya baban û kalay. Bêkedina dilê min Şiveyê gunazî digo heviyayê ribaşa xwe korê nemayê. Şerekî giran li min çêbû li hêtê li hartikê li kizangê li taloriyê li milê dêra xirabe li çiyayê xiyaniyê ji gula dilê li te re bişewite wê biçîle. Bivê kula Xwedê Şamê Helebê bi kul ve bikeve derê eşîra exiya Emerê lawê mehê Medî dengê tivingê eşîra xiyaniyê Sibeyê bi ser kozika bavê Salih Mîrê zirav da tije va bi ewîle wîle. Îro heyfa min nayê bi tu heyfê Kazim bira heyfa min tê bê heyfê derbekî berî bejn û bala peyayê mala wî sivê seyda. Salih Xwedê dizane tewfîqî bira bavê Salih dane girtine destê çilix û çocixê mala Seydo anîne li Mûşa şewitî li derê neyara kirinê sîr û dîle. Were wê qurbetî çetin e wele çetin e bîle çetin e Bav kuştî ku bavê min kuştî hewar em heye ji Xwedê hecî tengaşî min em nesikine. Dilberê meyakê mala bavê xwe ji dingê bêxwedî eyneliyayê. Erê Xalid Tahir Zavayê. Dengekî badikim Hamid Zavayê Rizgan Axayê Xalid Biçûkê Zibirayê Mihemed Elî bavê Xezebê ji xwe nan daye bavê feqîran û fiqarayê Sobedarê Şêxê Zîlayê Îro rojê oxir me gîra li pazê Senemê li pazê mîra li mila mîrabê bi nava tifika xwe bigire serkarê siwar peya yekekî. Hetanî mala axa ji rehetî we ne tu here. Ez te carî xweş, çavçê, te carî saet xweş. Belê belê belê. Kurê te xêrê bike ne kur. Hele bala xwe bide wa siwara siwar dile xadeyên Hele tu bala xwe bide ji ma xudanê te ke ya xwe gird û qawîşê ma wî zile li zindê zirala dinyadê Îro heyfa min a ê kuştina gidê ma re bavê min heyfa min heyfê tê Ewa zelama digirtin egîdê ma re bavê min û mînanê xwe re bergîrê derbihal ez ji xwe re terqa dinyadê Hamid Rizgan ağaya tarzda derse derdaya ve söz kubne jrom yara azaya Muhammed Ali Baba kıdejmani gınaya meraya Tikestem akınca hüsnü berani keli kınış kutlar şeni rünej boy katile heyfaya beşere teze türüne kısmet kuday ağay muvere هزاري حزيمي سيسني خويكواري لمائي ترى بن شركي قران لما ومذي قال كاني لقومي الكوران يا بشيري لدارس لو حمزو لكبري بوكي وزابي لكوزكي تبرجوري من بالا اخوضا انقلوا بشاو برال دقلي مد خوا خدا سوخار بزيارة عاشي علي. نديتي بقي سواري ما نبي بو ناس الجقاب يدنا خبران ذي قلي دربك بدزان بري بجنو بالا محمد علي كنك براي حسو إبراهيم كلي شعبي رسو خانمي. سد يازا خوش ميرا. ندي جنازي برا من الميدان ابيا صبر اغو خلي. تيار برايا حميد زوايا حزني براني قمر سكان بيا شان شرط حزني براني قمر قلقي زعف برينا بيا مالا عزوطا يا دربا شريكي جرجري آوا شريكي شان نوا حبابي عشيرة حتى نظراتني دنيا لك دنيا خوشوا كدر حزني دلي ما دنا بناتني اما حق خوان كسكي ميرو من خازم على كلان يا بشير يا دربنا حجي محمدين بالد هؤلاء ربنا دي سامي حيفا. Midê qudretê bagirî de lê lê muhbetê zê li carê ko pêxin û zê mûşê diketim li qêrînê li kujînê li hewarê li gaziyê li zulmê vê zilaletê. Car dilê tê gulbî û kevê mala min so Kemal Qumandarê Cumhuriyetê. Hecî Hecî. Min dî destê bavê Şalê Riza Şêxê Irşadê dîreka dînê Îslamê Teyrê Spîrê. Girtin dane sûka bajarê Diyarbekir 200 siyarê wana van dane berdara Heyno bira Kazimê mayê temayê bê suc û bê xeta avî ne kawla nezaretê. Kim bibire, ba hindik ma kim bire. Nemînê wî kê û kêra Şêx Seîd Efendî Qol Hesarê Babê Feqîdê Kekê Xiyasedûn Taşa Abdullahê Meleka Şalî Palê Redemrayê Bî dinyayê. Abdülkerim o be havalo, Xeldi be Abdülkerim nezana kalo. Ji min û delalê dilê min re her û sefer e, dest û bavê nezer e, dîwan dîwana zatê muhteber e. De min gota te bibêje. Li Kazim bidê xatirê Xwedê Hecî mêrkek ku dengbêj be sermiyanê wî şîsî wî be. Mînanê almekî li ser doşekê rûnê ulmê wî di hevzê de kitêba wî ji ber e Lawa ger tu tu dengbêjî bidî xatirê Xwedê sermiyanê kem bihêle. Yê teze yênî ajan te çêke ji ber xwe were Helalo delal waz bi heyra bira li min hata sura sibê bêna bayê koje nemrû teyê. Ema ji bona Xwedê mêrkê ku dengbêj be bilê ji bona Xwedê Şakirê Mûşê hatiye ser me la welatiyê min e. Tu pêzanî hewt e. Mînanê Hespê Sultanê Felekê wextekî siwar dibû yarişa Şahbaxê de qazanc dikir. Belê ji bona Xwedê mêrkê ku dengbêj nebe wextekî cawjîşûna zebze pazariyê, wextekî qehwa Kurd Heso dihate qehwê de îca çay dihate berde herabe zêveke qule û rût e. Ez de hûn piştî kalbûna bavê Şahîn rast hatine, dûrê hazira hecî kesê bi kilama berê xwe bi Ebdulkerîmê Patmosê sahî mî bikin ji anîna Firewn ji qewmê Lûteyê. Lolo delal tu bidî xatirê Xwedê ser û ma û ji min û te re eyda qurbanê. Hew tu bidî xatirê Xwedê serê Ebdulkerîmê kal piştî şêst sala sanî nabe ji min jê ji dûmanê. Bê kurê malxiraba di kelîmê xwe zêde heye li Qur'anê. Law tu çima hişê xwe tev nakî ji kelîma ji gotin û xeberdanê. Ez ji we re wesfê dengbêja bibêjim Ebda Şêx Silê Gulê û Pero Mistoyê Kinik. Belê li ereba lê bavê nadiberxê heyranê. Felîtê Cewahirê belê xelqê Axtebe li Sarisê xalqê alemê kurek dabû meha Remezanê jê sazî meha Remezanê. Ema ji bona Xwedê ecem yekî hûrikî kinik bû ev çend sal ewlî hatibû belê topraxa Wanê. Teze Şakir Mûşir hatiye bilê rûnişe li meclisê li dîwanê. Ez bala xwe dimêja Kazim sazek bi du têl pê wexîne belê ji bona Xwedê Şakir law bi xwe bi hize forsê li ser min derke hizûra vê dîwanê. Herê lo Hey lo law min para xwe got bimbarekî Şakir bey. Ez ê bibim hecî. Mejna Hecî Xwedê zane Ebdulkerîm xelqê Patmosê dîsa serê vê sivê bavê Şahîn zirave gelo derebe nezim dîsa ji xwe re dîsa wa bide vêje. Gedî ji bona xatirê Xwedê pêxembera şewitiye wanê bişewite bi avrêje. Hacî Abdulkerîm ya şêr te ji min re mezin e belê tu merivekî çêyî şeherî dengbêj î. Qesem dikim min navê Xwedê pêxember e lê tu cara riyê min nagire dê ber te rûnê kilam û strana bibêjim. Ax yê wax yê Belê wele ez ê li vî alî dinêrim Sîpan Dax li wî alî dinêrim Nemrûd ey. Herçiyê ku min got semyanê wan ji kîsî wan be li meydanê fena gamêşê hîç hût ey. Herçiyê ku semyanê wan tune be di cimaeta hevalê xwe de korî poşman e. Weka şaweşekî bê erdê destê xwe cêva xwe qarşî qîzan û bûka de cêva wî qul be binê cêva wî rût e. Hewara me xwedê şêx erebî şêxê eşîrewliyayê wê gumgumê. Hewara me xwedê şêx erebî şêxê eşîrewliyayê wê gumgumê. Ez ê rabim ji bavê ez û siwarê zilimê re kekê ku ez ê lê bar bikim barê barxanê li ser da daynim û carimê heyî wayê. Ez ê rabim ji bavê ez û siwarê zilimê re kekê ku ez ê lê bar bikim barê barxanê li ser da daynim û carimê. Dema bavê ez û siwarê zilimê li mal siwar bû, dengbêjê wî Evdalê Zeynê li kêlekê cotê bayragê Romê li pêşê bûy. Konax bi konax dikeve konaxa mîrê min da kete şehrê Erzurumê heyî. Temaşevanan hêja ji kerema xwe re bibin endamên kanala me. Temaşevanên hêja û bi rûmet ji kerema xwe re li ser rûpela YouTubeê me bişopînin û me biecbînin. Silav û rêz.